Inkosi zezolwakho wethu izibonda kwakunye noNozthetyane ibhodi ke ukutsho siyakhahlela ke kunjenjalo inkqubo yakho amasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu kungolesihlanu ke entsukwini uyayazi ke siyaxoxa sixazulule imiba ethi dlumzi ingakumbi apha kumasiko kwakunye nezithethe zethu umphulaphula evukani community radio uyawukhumbula ke inkqubo yethu iye yaphazamiseka apha evekini simane siqala ngo-9 ngenxa yengxoxo mpikiswano zolonyulo namhlanje ke sikunye nawe mphulaphula injalo njoku soxoxa ndiyafuna ke nawe ekhaya uhlala ulungise imfonomfono yakho ngoba nawe phaa ethubeni sokunika ithuba lokuba ngaba ube yinxalenye yale inkqubo inikisa umdla ngolona hlobo lingummangaliso namhlanje ndikunye nobhuti apha omkhulu uAvuyile Kamango ngorhoyi kodwa ke uyakuzazisa banzi ngokwakhe xa sele simbambile kwela icala lingaphaya umcimbi ke sithetha ngawo sawulala sicacelwe namhlanje ngelobola bangaba xa kuthethwa ngelobola le ingakumbi apha kwaXhosa kuthethwa ngantoni yemkhuluwa mandikubulise injalo njoku ndikunike nethuba lokuba ngaba ubhotise kumphulaphula ekhaya. Hayi khona andikuva tu kweli cala andiyazi noba undimutile na awuvakali tu khulu okay ya ndiyakuva bhuti. Oh hayi ndiyazibulisela kuwo wonke umuntu omamele enkqubeni ndiyabulela ngokubana ndibe kule ndawo namhlanje. Injalo njoku oko ndiyipostile ke usukela le veki yonke abaphulaphuli banomdla kakhulu nditsho ndithi ndikugubhulele ndakufumana ndikukhangele ke kula makhasi onxibelelwano phaa kuTikTok ndimbona lo bhuti umane ecacisa ngesintu kamandi olu hlobo ndaqonda hamba ke ndizincame ndithethe naye khona ukuze abe kanti siyabulela ke ngoba ungandindizi xa sikubiza uba ngaba ube lapha enkqubeni ube kanti uyeza uzonceda isizwe esimnyama ingakumbi kumasiko kwakunye nezithethe zethu mandikunike uzazise uzitsho uba ngaba ngumnu bhuti. Ngurhoyi lo uNtanzi uDedeza ndingavile ke igama lam lokusabela ndingummango ifani ndiphuma kumhlaba wakuCendane kwilali ekuthiwa kuseSigangala emnyameni. Kamakho nkosi kakhulu bhuti namhlanje sithetha ngelobola ngumcimbi lowo esawube siwushukuxa kude kuyobetha intsimbi ye-9 sithetha ngelobola le khona ukuze sifunde kasifundise xa sithetha ngelobola sithetha ngantoni. Mntanekazi masiyiqala ngolu hlobo yonke le nto xa sithetha ngelobola sithetha ngokwakhiwa kobuhlobo phakathi kwamakhaya amabini. Kodwa ke ngoku lento inento kwenza nokubana sigabadule kakhulu ukubuyela emva phaa endulo kwihlobo ke ekwakusenziwa ngalo kudala sizawumane ke silithelekisa nexesha esikulo ngokubana izinto ezininzi zifike njani ngokuba zibe lolu hlobo. Ngakho ke mntu ilobola lena yinto ebikukwakhiwa kobuhlobo phakathi kwamakhaya njengoba ikwakhiwa kobuhlobo phakathi kwamakhaya futhi ibe into eqinisekisayo futhi uba la makhaya amabini ngoku ayazalana ngokugqibeleleyo into eyenza into yokubana omnye nomnye umntu anganokwazi ukuthatha kwelaa khaya ngoba ukhona umntu welaa khaya oselapha ngaphambili. So ilobola lena mntu omdala ngalinye igama futhi elilula ndingathi ngumbulelo ovela kulo myeni oya kulo nkosikazi okanye kulo mtsha. Okay. Alright, hayi bendisamamele ungaqhuba imibuzo nzobe ndiyibuza apha ethubeni xa umileyo ndikubuza kodwa ke ungaba uqhuba kwalo mzuzu. Oh hayi ndiyabulela kakhulu bhuti omdala. Ilobola lena lisiko eliqulathe ukudityaniswa kwala makhaya amabini njengoba seke ndayiphatha loo nto. Ngakho ke ukwenzeka oku yonke le nto yobudlelwane buqala ngeliso lomfana elithe labona intombi kodwa ke ngokukwenzeka kokubana kulapha intombazana le iboniweyo umfana lo akazileqeli ngokwakhe uye aleqe kokwabo xa eze ngenjongo entle injongo ekukwakha ke ikhaya lakhe ke ngoku lizawuqala apho umfana into yokubana liqwalasele le ntombi athi uyelathile yena into yokubana ingaba ikhaya lakhe likhaya linjani. Uqwalasela into ezininzi ke mntana omhle apho kujonga into yokubana eli khaya eli likhaya elinjani kuyendwana ngabantu belaa khaya ngoba bakwenzekile into yokubana ikhaya alinamantombi endayo loo nto iyabonisa ngokupheleleyo into yokubana akazufuna naye ukuhlala emendweni ngoba loo nto leyo ikwayinto elungileyo leyo kokwabo bangabindi abantu
So izinto ezijongwayo ezo, kujonga into enjengenhlonipho, kujonga into zokubana eli khaya likhaya elidlala ndimani apha ekuhlaleni, bayazingena into zilali, bahloniphekile na. Zininzi into ezijongwayo. Emveni koko wena bhuti omdala kubekho eli thimba ke ngoku liphumayo loo malume okanye loo tata omncinci, ngoba kuya ngento yobana umntana lona ongunyana uzalelwe kweliphi na icala, elibizwa ngento yokubana kunozakuzaku. Oonozakuzaku aba, wena ngumntana omhle, ngabantu endingathi ngabantu abasisiqalo abayinto yonke kulo mtshato wakho, ngoba konyulela koonozakuzaku loo nto ithi into yokubana unozakuzaku uzawubakho eyokucelela umfazi, abakho xa unengqinamba ezivela emtshatweni, aphinde abakho xa ke senzeka into yokubana lo mtshato wenu nifuna ukuwuphelisa, uphinde uhlalwa phantsi kwangonozakuzaku. Loo nto yenza into yokubana umntana omhle oonozakuzaku aba ibe ngabantu abaligazi lakho. Awukhethi maciko xa ufuna unozakuzaku, ukhetha abantu abaligazi lakho, abantu abangqameneyo nesiko lakho, kuba kaloku ndikholelwa into yokubana phofu nakwaXhosa kunjalo, into yokubana le nto engumfazi iyacelwa, wena mntana omhle. Nantoni na esawuyenza inento kwenza nexhanti, inento kwenza nomthonyama. Ngakho ke wena bhuti omdala kuyanyanzeleka into yokubana ibe ngabantu begazi lakho, khona ukuze bakwazi into yokubana bayakucelela lo mtshakazi umbonileyo, le ntyatyambo uyibonileyo emathileni. Ke ngoba umzekelo, nephetshana eli libhalwayo, lileta libhalwa kwangonozakuzaku, ngabo ababeka isuku lokubana ngomhla othile sicela uvele emathileni. Loo nto leyo yenza into yokubana oonozakuzaku babonakala indima yabo ibalulekile, ngoba exhantini kumabona iinkomo zilathwa ngubo, kwangaxeshanye ikwangabo abazophinde balithathe olu hambo. Naw ke ngokwenzeka umntana omhle, oonozakuzaku aba ileta iyanyanzeleka into yokubana iphenduliwe likhaya lakulo mtshakazi, ibuye ileta into yokuba ngosuku oluthile hayi ningafika. Kodwa ke ngelinye ixesha kwaphaa endulo into ebebeyenza ootata omncinci abandithetha ngabo, bebekwazi usuke nje bafike emzini babone sebesenkundleni, utata elo khaya ke mhlawumbi abize ootata abakufutshane nabatata belo khaya khona ukuze kwazi uba kuchotshelwe le nto. Kodwa ke leyo ibivame into yokubana ibe nezihlandlo ngezihlandlo, bemane behamba oonozakuzaku baphinde babuye, bemane behamba, ngokuba abayazi kahle kahle le nto bekufama bayenza njani. Kodwa ke oonozakuzaku abona mntu omdala ngabantu ke abazimisele ngento yokubana okanye abadlala indima into yokubana bayocela. So oonozakuzaku nomhle eyi ndingathetha kusondela ngoonozakuzaku. Yes. Kuba Rhoyi. So oonozakuzaku abona mntana omhle ke ngoku ngosuku olumisiweyo lokubana eli suku bebelibekile bona njengekhaya into yokubana bayocela. Banezinto wena mntu omdala ekunyanzeleka into yokubana bezenzile, into ezifana nokwelatha inkomo njengoba senditshilo, nezinye zezinto, ukuphathwa kwamaswazi, ukuzilungiselela. Umzekelo ngoba ndikholwa into yokubana umsitho nomsitho esiwubambayo kwaXhosa enyanzeleka uba uzilelwe. Loo nto ithetha into yokubana balele kwelo khaya, zilathwe iinkomo. Xa kuzophathwa imali ke kunyanzeleka into yokuba imali engangenkomo ibekwe phaa emthonyameni, ithethelwe phaa ebantwini abadala uba le mali izosebenza njengokubana iyocela emzini. Kwandule ke mntana omhle ukuphunywa ke ngokuhanjwe kuyiwe kuloo mzi kuyiwa kuwo. So xa kufikwa phaa kulaa mzi, ndinezinto endizibiza ke mna uba yayimidlalo, ngoba endulo ibikade ingekho kodwa ngoku seyikhona, kwaye futhi ungafunga into yokubana imiselwe. Imidlalo efana into yokubana ufike kukho abantu abavala igeyithi into yokubana ningangeni ningakhange nikhuphe nto. Kuphinde kufika uthi nihleli nilapha ningamadoda nonke, nibe niqumbele ningakho ungafuna uthetha ngenxa nto Imvula umlomo. ungakhuphi imvula umlomo. So phaa egeyithini xa ndiyilanda le nto, oomalume aba bomntana ikakhulukazi unina umntana endini, bebeyazi into yokubana apha kwilobola bona bangangaxhamli nto xa kusiya ngento yokubana iingxoxo zihamba njani. Xa isuku libekiwe bebeleqa, babe ngaba baphaa egeyithini khona ukuze bakwazi uba noko baxhamle nto. Yabo, ngoku into ibekupha umzekelo namhlanje ayikabiyonto imiselwe into yokubana hawu ubeka ntoni. Omnye umntu uyakwazi ukubeka ibhotile, omnye umntu uyakwazi ukubeka loo sentana nayo, yamkeleke, ngoba nje sisipho nje siyana ayonto ndingayibala ngento yokubana ikwazi ingxoxo yona ngengu. Igqithe nomntana omhle ibheka enkundleni apho ibheka khona, ngoba ukuvulwa kwegeyithi kukungena kweenkomo, zibekwe phaa enkundleni ezi nkomo. Le nto ilungele into yokubana ke ngoku zikwazi ukwelatheka ezi nkomo, into ebangela uba zichotshwe lapha enkundleni yonke le nto. Phinde ngaxeshanye izinto kakhulu kwaXhosa bezinento kwenza nenkundla, yinkundla endaweni yokubana amadoda ahlala kuyo athi azaxoxa izinto ezithisa ibunzi njengezi. So loo nto ibisenza into yokubana ke ngoku ibe ngaba bantu ke ngoku bazohlala enkundleni, oonozakuzaku balapha nabantu belo khaya, ziqale ngoku ingxoxo.
ingxoxo engoziya ngento kubana ke ngokuhlobo labo lokuthetha abanye abantu ngobucikoza kwabo kanye ngondlela nje abamkile abathetha ngayo, kodwa ke inkomo yokuvula umlomo inkomo eyibaluleke ngoku, kodwa ke nakhona ibingeyonkomo imiselweyo, yinto eyenzekayo nje ngoku. Yiloo nto umuntu ekwazi ubana kulaa ndawo yoba kuthiwe imvula mlomo abeke nje yena isentanyana nje ezingathi zithile de ibe kanti kuyavuleka lo mlomo lowo, ngoba besendikhe ndayiphatha into yokubana ngumdlalo lowana wenziwa phaa omhle nje wokubuyisa nje isintu sethu. Iyona nkomo endingathi ke ngoku mna negazi ke ngoku ibalulekile apha oonozakuza kufuneka beze nayo yinkomo esiyibiza ngento yokubana yinkomo esithi isisazimzi. Isazimzi nithi kuba kabini kathathu isazimzi ungasikhuphanga, ngoba utatomntana usajikeleza into yokubana eli khaya lapha nilive ngabani. Ngoba ndikhe nathi nive ngenkosi, kuyawunyanzeleka into yokubana inkosi iphendulile. Yiloo nto inyanzelisa into yokubana nina niphinde nizimele kwanina nilikhaya into yokubana hayi yiyo le inkomo yesazimzi. Emveni kokona mntanegazi sinento esiyibiza ngento yokubana luswazi. Uswazi olu ke iba into ebumila nje ngengcangula ibhotile ke ukutshoko. So uswazi ke idlala indima ke ngoyeswazi ibhotile le. So iba neswazi lakhe ngolaa nkomo. Phofu inkomo nankomo iqhubayo ineswazi layo, kodwa ke ezinye ezi nkomo akunyanzelekanga into yobana zide zibe caba zinalo uswazi, kodwa ke ndizawuza kuloo nto. Emveni kwenkomo yesazimzi wena mntana omhle, ziyaqhubeka iingxoxo, iyenzeka into yokubana niyive kwanini uba noko niyamkeleka apha kwalapha eentetheni zamazwi. Loo nto yenza into yokubana ngoku kufuneke kubekho inkomo elandelayo siyibiza ngento yoba yinkomo katata. Inkomo katata iyaphuma, emveni koko kulandela inkomo kamama. Inkomo kamama ke enzima kakhulu ufumaneka kwezi ntsuku siphila kuzo, ngoba inkomo kamama ngenxa into yoba intombi lena ayikalali, isayigcinile ubuntombi bayo. Athi umntu okwazi ukuthetha umama usayolusile inkomo yakhe. Loo nto ithetha into yokubana ufike noko izinto zisame kakuhle, akungonakalanga nto. Kodwa ke le siyibona ngoku leba inayo into yobana ngoyiphazameke, ngoba ngoku inkomo kamama ngoseyikukhulelwa komntu, ngokuba akakhulelwanga iyaphuma uboma ayiseyongo leya. Kodwa ke ngenxa into yokubana singazuba simlandele umntana womntu ngobusuku nemini into simjonga uba ulala phi uvuka phi, kuyinyanzeleke kuyikhupheni. So ibe loo nkomo kamama eyona nkomo phofu iba namandla wena mntana omhle, ngoba yinkomo le enyanzeleke into yobana ibe kanti ityetyisiwe ngaphezu kwazo zonke ezi nkomo zilapha. Kwaye futhi ngoba kuthiwa amaswazi awuze nawo apho uze nawo sewuphukile, yona iyanyanzeleka la iswazi limile. Kamakho. Loo nto ke ngoku inkomo kamama ke ngoleyo. Emveni kwelo thuba yona mntana omhle kuyanyanzeleka lo mntu nize ngaye apha nimbonile intombi le. Ukubona kwenu ke intombi kuyanyanzeleka inkomo kwakhona siyibiza ngento yobana bubuso bentombi ibonakele. Inkomo bentombi naye ihamba nelayo iswazi. Ezi nkomo uzikhumbula uba inkomo nenkomo ineswazi layo. Loo nto ithetha uba xa niselathi inkomo uyabuza umntu lapha ecaleni uba beniyiqhuba ngantoni laa nkomo, funeke kuphume iswazi. Omnye ke umntana omhle, omnye ke ngokumndilili lo, ngoba iinkomo ezivame ngoba zibe ziinkomo zolobola kwaXhosa ziinkomo ezili-12. Loo nto yenza into yokubana kubekho iinkomo phaa ezingenamagama. Ezi nkomo wena mntana omhle zingenamagama amiselweyo ziye zibizwe ngento yokubana ziinkomo zekhazi. Ezi nkomo ke ngoku zekhazi wena mntana omhle, kulapho ke ngoku bendikhe ndaphatha into yokubana uyakwazi noko phaa ukudolopha uthi ezaa nkomo ezawuba ziqhuba ngeswazi elinye ngenxa into yokubana bezingakhange zona zibe kanti zinamagama. Uzidibanise nje ubize ngento yokubana hayi liswazi elimbaxa elibuqhuba ngazo ezaa nkomo. Noko zona yoko indaba yazo nje ayikhathazi kakhulu into yazo yona, kodwa ke nazo ziinkomo ezibalulekileyo ezo into yokubana ungazikhupha. Emveni koko mntana omhle ziingxoxo ezo ke kuyenzeka into yokubana oonozakuzaku baphinde babuye kwakhona, ngoba njengoba silapha nje sizoxoxa koonozakuzaku kweli cala lakulo mfana kubakho noko nento yophetshana lokubhala izinto eziphosekileyo, iimpazamo ezenzekileyo, ngoba kuyenzeka into yokubana kubekho uswazwano olukhoyo apha, kumane kudliwana ngezinto ke ezifana nento yokubana uthi ufike emzini uthandana nentombi uzoyicela, le ntombi uzoyicela mhlawumbi sowuve into yokubana ingathi nayo umntana. Njengoba sowuyivile ngathi nayo umntana, ngoku wena le nto ufuna ukuyiveza, wena uyithetha le nto ingakhange uyixelelwe.
zizinto ezo zenza into yokubana ubhaqe ngosowuswazwa ke ngokwezo emzini ngoba uthetha iindaba zeli khaya asizazi uba uzivele. So loo nto yenza into yokubana zibe yonakala uba ininzi into oyaziyo ngeli khaya. Sawuse sifuna bathetha yonke into ephakathi utata ekhaya ubuze into yokubana ndingubani mna igama lam, uqonde nawe uyabhayiza uphele sowulixela uba awungubani. Leliswazo lolulandelayo ngoba laa nto iqulathe nje imidlalo nokubonisa intlonipho phakathi kwala makhaya amabini, obuhlobo bakhiwayo. Ukhumbule ke ngokubona ikakhulukazi abakulo mtshakazi abantu bajonge into yokubana eli khaya lizocela apha ingaba ngabantu abanokwazi na into yokubana bamkhathalele lo mntana bamondle ngale ndlela ebesimondlanga, ngoba kaloku khange sithi thina sixatywe kumondla. Ngabo abantu ababone intyatyambo bazocela ukikha. Ngakho ke thina khange siphethe phepha sibhengeza into yokubana hayi intyatyambo sifuna imkile. Ngoku ezo zinto zinto ezenzayo ngento yokubana nani nibonakala into yokubana niyocinga, kodwa ngaxeshanye kube kusakhiwa obu buhlobo, niye niqhelane ukuthethisana, niyafundana ngayo yonke loo nto leyo. So apho ke mntanekazi iingxoxo ke ezo ziye zimile ngolo hlobo. Emveni kweentsuku enomhle zeengxoxo andazi noba ndigqithe na ngathi kanti ndikushiya ngasemva. Alright, ndiyafuna inikisa umdla kakhulu, kodwa ke ndifuna singekagqithi kakhulu ngoba ndiyayiqonda uba ngaba isahamba ibheke phambili le. Siselapha koonozakuzaku, kulo mcimbi kanozaku. Utata wonyana kunyanzelekile abe khona phakathi koonozakuzaku okanye uthumela abaninawe bakhe nabakhulwa bakhe, yena engutata kanyana lo uyofuna intombi kuloo mzi, naye uba khona uyoxoxela iingxoxo zelobola zonyana wakhe? Hayi, andizange ndiyibone into enje lo mntanekazi, akabikho utata omntana. Yiloo nto ndithi xa ndiyibeka ndithi ngootata omncinci bakhe noomalume. Utata omntana nomama omntana abavamanga, ikakhulukazi abasuka kwicala likamyeni, abavamanga into yokubana bayochophela iingxoxo zonyana wabo. Bona bacela nje abantu, ngabona abantu kahle kahle singathi ngaba bantu bathumayo. Xa besithi oonozakuzaku sithunyiwe, ningasibethi becela into yokubana hayi asingiyanga utata omntana. Oyena tata omntana. Alright, ndiyafuna ke sibanike nje inombolo abaphulaphuli babe bethumela i-voice note zabo lo mzuzu sisaqhuba nenkqubo. Mphulaphuli, ungathumela ushicilelo lwakho le-voice note phantsi ke kwale ngxoxo sinayo apha noButhroyi kwa-073 849 1740, 073 849 1740. Ngenjalo ungayosijonga phaa kwikhasi lethu likaFacebook uVukani Community Radio, si-live phaa. Ungaya nakulo wethu Facebook Amasiko Nezithethe @Vukani Community Radio, utsho nje olwakho uluvo lokuba ngaba wena funa uthini kulo umcimbi sithetha ngawo. Xa usithatha uphinde usibeke Buthroyi, kuthini emva koko? Emva kokubona mntana omhle siye sibe nomcimbana omhle nje ovuyisa ikhaya kakhulukazi lakulo myeni ngento yobana kuthiwe bavunyiwe oonozakuzaku. Xa kuvunywa oonozakuzaku ke iba bubungqina obo into yokubana hayi sijonge apho ngoku emdudweni, apho sijonge kuduli, apho sijonge kumabhaso, zonke ezi zinto ungazicinga. Loo nto indenza into yokubana ikhaya funeke lizilungiselele. Phaa endulo wena mntana omhle la makhaya omabini ayequla ligangathe la makhaya omabini, ngoba xa kuziintsuku zimbini into yokubana ibe ngumdudo, ibe ngumdudo, uduli ekhaya kuloo ntombazana liye likhuphe uduli. Uduli olu lukhutshwayo ke ngoku liqulatha iintombi, liqulatha oodadobawo, liqulatha oomakazi bomntana. Wonke lo mntu lona ndimkhankanyayo uya kulo myeni apho intombi izawuthi yendele khona. Ngoku ke ngoku njengoba besiya phaa kulo myeni aba bantu aba baya nezinto ezizinto ezilungele ukubana zingawuqala umzi, izinto ezizawusetyenziswa kwindlu siyibize ngento yokubana yintanga, indlu lena kamtshakazi. So ezo zinto zoba baphathayo ngoku baphatha amakhukho apho, baphatha zonke izinto nje ongazicinga ezilungele ukwakha iimbiza, abafuna ukuphisa ngeembiza, abanye bathenga ifaskoti, yonke nje into enolungele into yokubana ingawuqala umzi iwuqala ekuqaleni. Kodwa ke ngoku ukubaluleka ke ngoku kwale nto yonke, utata ke ngoku lona wentombazana uye anikeze intombi ilifa layo ngalo xesha. Xa kuthiwa kuyaphuma apho uduli lihamba lifika kulo myeni, umtshakazi selinikiwe ilifa lakhe. Eli lifa ke mntanekazi ndithetha ngalo apha ziinkomo zintathu wena bhuti omdala. Yinkomo esibiza ngento yoba yinkomo mphothulo, ibe yinkomo yobulungu, ibe yinkomo yebisi.
zonke ezi nkomo ezi zinikwa intombazana xa isiya emzini kulungiselela into yokubana ke ngokwapho noba kuyenzeka into yokubana utata lo angabikho kweli khaya, mhlawumbi kwenzeka into yoba utata ushiyile eli khaya, umtshakazi lo besendile angabuyele emva olwisana nabantu akwabo phaa ngelithi hayi nam ziinkomo zikatata ezi. Funeka ayazi into yokubana yena elakhe ngoku ilifa lisemzini, ulifumene. ukukhutshwa kwakhe ke ngokoko ngolo hlobo. Loo nto imenza into yokubana hayi ke asinalifa lakho likule ndawo. Lumke ke umntanegazi oluduli ufika kwalo phaa kukuqala komdudo. Okay. Umdudo endiwuchaza ngamagama amafutshane kumntu ongawaziyo ndithi umdudo ngumxhentso oqulathe umxhentso weentombi ezingondanga. Xa kusithiwa udingiwe ududelwe ngujambazi. Udelwe ngujambazi, yes. Ucela isenzeko esenzekayo apho. So loo nto le yenza into yokubana wena mntana omhle ngoku ikhaya eli lakulo myeni nekhaya lakulo mtshakazi kudityaniswe ezaa nkomo zimbini, iinkomo esizibiza ngento yokubana ziinkomo zomphothulu. Ezi zona nkomo ndingathi xa ndizixela zizona nkomo ezenza into yokubana la makhaya amabini okanye ezi zinyanya zamathile namathile ibe kanti ziyavumelana ngesi senzeko. Ukuxela kweenkomo zomphulo esuka kulo mfana nenkomo esuka ngapha kulo ntombazana, loo nto leyo ibonisa into yokubana ngoku umtshato kahle kahle uyaqhubeka. Ngangasekuseni sinento esiyibiza ngento yokubana kukubonwa kwentombi. Xa ke ubona intombi, ngoku intombi ibonwa kakhulu ngutata lo bengakhange aye kwiingxoxo nomama lo bengakhange azi into ngayo. Ngabona abantu babona kodwa babona ke sebebonke oonozakuzaku, kodwa ke ibonelwa okokuqala ngootata kude kufuphi nale ndawo kuthiwa yinkundla. Abayiboneli nkundleni kodwa ootata bahlala bucala apho umtshakazi azothi afike bambone khona uba hayi nguye nyhani loyo beyocelwa. Yabo, ukusuka kootata uyabheka ngaphaya uyewelela ngapha kwicala loomama, nakefika koomama noomama nabo bayambona uba nguye lo ebezocelwa. Emveni koko ke ngoku kwenziwe into esibiza ngento yokubana kukuvunyiswa umtshakazi umendo, apho ke ngoku ikhaya liye lidibane eli khaya lithathe umkhonto luhlabe phaa exhantini ngenjongo yokubana umtshakazi lona makayinyathele inkundla namhlanje eyiqala ngokubana evuma umendo. Funeka eyothatha laa mkhonto phaa. Yenzeke ke loo nto leyo yenye yezinto endingathi zenza into zoba umdudo ube mnandi. Ahambe uthatha laa mkhonto, uthatha kwakhe umkhonto uvumile umendo ngaloo ndlela, uyaqhubeka umdudo kumnandi, kuyayizelwa, kuyaculwa kuloo nto. Emveni kuba kwenzeke ngolo hlobo ke uyathathwa ngoku umtshakazi lona asiwe athathwe ngoomama, oomama bamthathele into yobana bomhotise ngole nto siyibiza ngento yokubana kukunxiba iifaskoti kwexesha siphila kulo. Kukuhoda ke ngoku banxityiswe ke ngoku apho ezo nto kumele ubuyazinxityiswa, umsitho ubuqhubeka umnandi uyiloo nto. Yes, sisahamba ndiyawucela ke undibambele nje olo hlobo ngoba ikhona ivenkile nje ndifuna siyiqabelise kweli cala lingapha. Xa sibuye evenkileni siphinde sibe kanti siyaqhuba. Ndiyababona ke kuFacebook batsho abaninzi bathi bonke baphulaphule ngomonde le nkqubo iteketeke ngolu hlobo kolu suku lwanamhlanje. Sobaleka ke sikhangele ivenkile yethu uba ngaba imisa ntoni xa sibuye evenkileni siqhube kwakunye nenkqubo. Molweni bahlali, nani baphulaphuli. Njengesiqhelo usaphethe iingweletshetshe zakho zesixeko, i-Outboards and Hardware. Siphinde sabuya ngesivinini sibhiyozela iminyaka emithathu singundaba-mlonyeni. Ngumnyhadala inyanga yonke kaMeyi. Nani niyayazi xa sesibophe ibhandi siyaqinisekisa ngebali neendaba zethu. Senza kakhulu ngelithi sibulela kuwe mthengi othandekayo ngokuthi usiphathele amaxabiso aphantsi nezaphulelo onocinga zezasentsomini ukuba angeke uzibone ngokwakho. Sondela nawe ngaphakathi evenkileni uthenge ngewaka kuphela kuwo onke amacandelo wethu, uzibone sowuphuma nentengo yakho kunye nesipho okanye ibhasela ngaphezulu. Kaloku sisemoyeni wokunikela. Khawuleza uleqise nawe ungaphoswa. I-One Bells Road Tokomani okanye usibambe kwikhasi lethu likaWhatsApp ku-066 536 4155 066 536 4155 okanye usalele umnxeba kwinombolo yethu ethi 045 492 0518 045 492 0518 ukusukela ngomhla wokuqala kuMeyi uyokuphinda ngempelanyanga.
Alright, sabuya ke kwela cala lentengiso imizuzu siyenze ibe ngamashumi 27 phambi koba sitsho sithi yethoba intsimbi kule yethoba sobe siwazela ngomva ke thina amazomoya sisahleli ke ngencoko yethu le inikisa umdla kangaka umcimbi welobola apho khona sihleli noAvuyile Kamango urhoyi ngokwakhe esicacisela ke esithatha esibeka kwilobola sithi siyofika kwiduli siye kumdudo njalo njalo uyakuyibeka ke ayicacise nawe ke mphulaphuli siyakunika ithuba lokuba ngaba uhlabe lingene emnxebeni kwa-073 849 1740 073 849 1740 kungenjalo 072 514 5381 sikhona pha kufacebook Vukani Community Radio okanye amasiko nezithethe @Vukani Community Radio ne-SMS line yethu iyasebenza ngu-47126 47126 masiphinde siqhube mkhuluwa masiqhube mkhulu lo mzuzu salinde umphulaphula. Okay, hayi sibulele bhuti omdala. Yes. Njengoba seminayiphatha ke mntana omhle into yokubana unomtshakazi lo uyathathwa ayowota. Xa eyohotiswa komntana omhle kulapha ancediswa khona ngoku ezakheshemiya ancediswa lamadakhi ayalwa khona. Axelelwe into zokubana apha kweli khaya enkundleni umzekelo awuhambi pha izihlonipho ozisebenzisayo zibumila ngolu hlobo uthetha apha Linda uyithethi zonke ezo zinto zifumana ngoxa ehotayo ezo. Loo nto ke ngoyidala into yokubana wena mntana omhle simbone ke ngoku ethatha ikheshemiya zakhe ezijongise ezantsi yonke laa nto lena ehloniphile ngayo yonke izinto isinxibo sakhe phofu ngokupheleleyo. Incebethe nezinye zezinto eziphaa equlathe phaa ekuhoteni. Camakho. Loo nto emveni koko wena mntana omhle ke ngoku ngesuku ke ngoku lo mdudo iphelela apha ekuncedisweni kwakhe nokwakuyalwa kwakhe kodwa ke into eninzi nje kukonwaba ngoba kuvuyiswana nokubana naba abantu ababini amakhaya amabini anobudlelwane bomila ngolu hlobo. Ngosuku olulandelayo ke ngoku kuyacelwa abatshakazi asebengabatshakazi abakufutshane kuye abanolungelo ukuba bamfundise. Bayamthatha ngoba bamfundise into enjengentobana ihlathi elithezwa kulo inkuni enze bazokwazi ukuba negoqo. Amanzi akhiwa phi apha enze uba nazoba nawakho umphanda ke lungiselela ukupheka nokwenza into ezinjengeti amaxesha olukhaya yonke ininzi nje into ayifundiswa ngosuku olulandelayo kodwa ke akunyanzelekanga into yokubana avuke namhlanje aye emlanjeni ngomso angalithatha olunye usuku nangomso avuke aye ehlathini njalo njalo ngoba ayancedisana ngaba babonayo into yokubana bamamkela njani bamfikisa njani kweli khaya. So zizinto yona mntana omhle ezo eziphala phambili ligqithe ke ithuba udlule kwelo xesha ngoku into engangenyanga ukubheka phaa kushiyana ngokwamakhaya abanye bathatha inyanga zibe yi-6 ukuze bakwazi ukwenza eli siko silibiza ngento yokubana kukutyiswa ngoku umtshakazi amasi. Eli siko ngolikutyiswa utyiswa ngoku umtshakazi amasi liyakwazi ukuqhutyelwa kokwabo intombi ngoba abakhona abakholelwa into yokubana umntana wokuqala wentombi mayibe ngumntana ozalelwa kokwabo ulonini ukutshoko. Abanye bakholelwa ukubana nalapha elasiko ngalenzela ngenxa yokubana kaloku ngoku sinazo izinto ezibangela uba sikwazi umenzela umzekelo laa nkomo yobulunga singakwazi uyiqhwithela apha ekhaya ukhona sinothela uba sinayo ilungelo lokubana simenzele isiko nathi elenzela apha. So bakhona ke bakholelwa ukubana lenziwe apha lo lenziwe lo siko injongo ke kwenziwa kweli siko kukucelelwa ke ngoku kwesibeleko sakhe into zobana zikwazi into yokubana sizale apha kweli khaya kubekho abantwana abantu abadala bazobe ke ngumzekelo umfanekisongqondweni wabantwana babanqwenelayo bona into yokubana ingase sifune abantwana balolu hlobo abakrelekrele kanje. Zininzi izinto ezithethwayo kodwa ke ezo nto zenziwa ngeli xesha kusenziwa eli siko kuthiwa kukutyiswa komtshakazi amasi. Kuyanyanzeleka amasi khona ke kuyanyanzeleka kuxheliwe kumfuzwe phaa kulaa masi atyiswe. Zininzi nje indlela ekwenzeka ngalo. So kube lapho kona mntana omhle ukuba ukwakhiwa kobuhlobo ngokupheleleyo ke ngoku oko zizinto zonke ezifuneka sizibone zenzekile. Xa kusenzeka ke ngoku ithuba mhlawumbi livela kubakho into ebizwa ngento yokubana ke ngoku ngamabhaso apho ngamakhaya ke ngoku aphana wona izinto sibe nexesha kuthiwa kuza abakhozi zizinto ezolonwabo ngoku ezo endingazibala into yokubana la makhaya amabini ayabonisana ngento yokubana hayi siyaphilisana ngokungaba bantu babini bonwabileyo. Kuhle xa sibabona mhlawumbi bezakhela umzi wabo yonke laa nto lena bayakhuliswa amacala omabini abakulo myeni bafumene umntana wentombazana abakulo mtshakazi bafumene unyana. Loo nto yenziwa ukubana kubekho ubudlelwane ke ngophakathi kwala makhaya amabini kube kuhle kube yiloo nto. Yes, well ndiyafuna nje rhoyi ndiphawule kule ncoko ndimamele kakuhle. Kukho umcimbi
awuvezanga apha kule ncoko. Kodwa kuyenzeka sidla ngowubona ingakumbi ngoku kwimendo wala maxesha ngoba uyawufika kuthiwa hayi phaa emathileni kutyisa utsiki, umcimbi katsiki. Apha kuzo zonke ezi zigaba uye wazibala andikuvanga usithi hayi ke ngoku kubekho igusha katsiki. Le nto katsiki yinto yayikhona mandulo. Mntanomhle, xa ndiyilanda imvelaphi katsiki ndingabethwa ngabantu abaninzi bathi ndiyanika abantu abafazi. Hayi, ndizokuthethe ngeke bakubethe. Ngoba enyanisweni namntanegazi le nto ingutsiki xa sigabadula sibheka nayo phaa emva ibinento kwenza nomtshakazi othwelweyo. Okay. Inanto kwenza nesicelo esisiso sokufakwa komtshakazi emzini, kodwa ke namhlanje seyibiza ngento yokubana lisiko ke ngabantu bayo. Utsiki lona ngona mntanomhle ukukuvezela nje kakuhle yonke le nto senze uba sendisithi ke ngoku utsiki lona benento kwenza nokuthwalwa kwentombi. Bekho abafana becelwa ngenjongo yokubana bezawuthwala intombazana emathileni, ngoba kuyabonakala uba lo mntu lona ngubhulu akakwazi uzithethela, ngoku kuyanyanzeleka into yokubana ecelelwe okanye ebanjelwe. Laa gusha engibixhelwa phaa yigusha engoyombulelo kwaba bafana, ayinanto kwenza laa gusha nomtshakazi. Igusha yombulelo kwaba bafana abafana njengoba besuke benze lo msebenzi babamba lo mtshakazi bamvalela kuloo ndlu kuthiwe mabamvalele kuyo, ibiyigusha yombulelo. Ibingenanto kwenza nobana ngoku umshakazi lo baze naye baphinde bathathe umkhono anikezwe kwalo mshakazi baze naye. Kodwa ke namhlanje seyinto ebumila ngolo hlobo. Ndiyabona wena uba seyilisiko ngoku elililo, kodwa ke ndiyabona lisiko abafuna ukulilinganisa nelisiko silibiza ngento yokubana kukutyiswa so elaa siko malileli ke ngosilingutsiki namhlanje. Maninzi amasiko apha kwaXhosa esiwabhidinisileyo, fana nesiko lokuqatywa komntana. Lathatha isiko lokuqatywa komntana lenziwa ngento yoba mayibe yimbeleko. Izinto ngoba uyabona laa mbeleko kahle kahle kukuqatywa komntana, kodwa kawunothi ucaba umntana ubusenza ngolaa hlobo ungabona abantu bethwala izandla ngoba sesikuloo nto ngoku. Ngoba into esibetha kakhulu endingayibeka apha kwaXhosa into yokubana amasiko ethu aluncwadi lemveli ngohlobo lokubana lifundiswa ngomlomo, ligqithiswa ngomlomo. So xa kwenzekile ngento yokubana lo uxelelwayo abe nento angayivanga okanye abe nento ayidelelayo kule nto ayixelelwayo, uyayibona uba ayibalulekanga loo nto le, angakwazi into yokubana ayibhekelise ngenye. Well, masibanike ndiyababona bayadanyaza izamphulaphuli kwa-073 8491740 073 8491740 kusemnxebeni apho. Kungenjalo sishiyela ushicilelo lwe-voice note kwakuloo nombolo ingu-073 8491740. Uvinjwa Thando esithi kayise lo fana ufundisa mna ndimdala kangaka ndimva kakuhle. Uyibeke yacaca wangena uThabiso Rhuleni esithi yena Camakho msasazi ndihleli nawe mna ndimamele ngomonde ndilapha eTsomo eMtshabe eNkomfeni ndihleli noSimamkele kunye noAthule simamele le ngcombolo ityebe kangaka kweli icala. Okay, masiqale ngapha emnxebeni nanku umphulaphuli. Camakho ekhaya, molweni? Molo mphulaphuli. Hayi khona nanku etshona emboneni waqhawuka kweliya icala lingaphaya, phinde ubuye ke mphulaphuli. Lo mzuzu ndisalinde lo umphulaphuli uSinqadi, uSinqadi kweli cala uthi Camakho Ntsundu kwakunye noRhoyi. Nam loo ndoda leyo ndiyayilandela phaa kuTikTok, hayi ichubekile, ndifuna ukuthi makahlale enjalo esibambile isintu sakowethu sifunda lukhulu kuye. Ndicela ke uzundibuzele apha kuye lo mbuzo. Kukho laa nto apho khona kuyawuveske kuthathwe intombi le inxityiswe amadakhi kulo mfana, kube ngona oonozakuzaku besiya kuloo ntombi beyocela into yokuba ngaba bayithathile intombi yabo. Ingaba yinto yayisenzeka le emandulo? Ndicela zandiphendula apho. Alright, masibambe nalo mphulaphuli. Molweni ekhaya. Andazi ke kwenzeka ntoni apha ku-line 3. Ndithi sendibabamba baphuncuke. Phulaphula ungashiya ke noshicilelo le-voice note kwa-073 8491740. Sikhona ke napha kufacebook, so nikhangela ke sive imibuzo yenu siyibuze phaa kumkhuluwa kweliya icala lingaphaya. Lo mzuzu sisabalindileyo masibe siphendula lona umbuzo Rhoyi. Okay mntanekazi, hayi ngumbuzo ocacileyo lo. Andiqondi uba unayo into esinobakhombisa ngathi siyayigwekweleza okanye siyayibaleka.
Yes. Lento yenzeka ngohlobo lokubana ngoku umuntu athathe umntana womntu ayomvalela egumbini kokwabo aphele Ah, senxityiswa kubuye sekusithiwa ngumfazi. ah, Ndiyifanisa nqwana laa nto kuthiwa kukuthwala. Ngoku ukuthwala ngoku kunesivumelwano ngoku. Ngoba ukuthwala kwentombi ngelinye ixesha into ebezisenzeka phaa umuntu ebekwazi uba ayithwale intombi ze abuye alale nayo emva emeleli nayo akwazi into yokubana kwehliseke ke ngoku phaa kwezaa nkomo zelobola njengoba zilishumi elinesibini. Loo nto ithetha into yokubana xa esezazi into yokubana umntu ngoku yena ulungele ukutshata uyawufuna lo mendo ngendlela awufuna ngayo, zizinto abazenzayo abantu ezo, kodwa ibizizinto ezingathi ibisenzeka ngoba abantu bebenyanzelwa kuqala. Ngoku bona bayazisa ngobathi ndithwale kwixesha esikhulu. So umehluko wayo yonke le nto ulapho, ngoba ekuqaleni bebekade umntu engafuni, umntu anyanzeleke uba afundiswe into yokubana makazincame acengwe kusiwe inkomo kokwabo. Zininzi nje iinzame ebezisenziwa. Ngenye ixesha omnye athi ngosethwelwe aphinde akhululwe ajonge uba uzawufika azikhuphe na iinkomo, afike azikhuphe omnye ozikhuphayo. Loo nto yenza into yokubana ke ngoku akawuvumi lo mendo yena akawufuni ngenxa yento yokubana ethwelwe, unomntu mhlawumbi osesentliziyweni yakhe ngelo xesha. So impendulo yam kulo mbuzo nam mntanomhle into yokubana le nto endulo yayikhona kodwa yayingenzeki ngolu hlobo bona abayenza ngalo ngoku. Ngoba ngoku ndithatha umntu ndimse ekhaya uyondibona apha kulo Disemba atsho abone abantu basekhaya, ootata abandizalayo babone umfazi bona. Loo nto yenza into yokubana ngoku mabamthathe anxityiswe, kufikwe kokwabo intombazana sekusithwa hayi usemathilini ningamkhangeli. Loo nto ifane ke nabubusela obo ke ngoku awunento kwenza futhi nendelelo, ngoba uyafana nokuba uyalidelisa ikhaya lakho ngokwenza oko. Befana zonke izinto ngendlela enomgaqo kwaye futhi indlela ehloniphekileyo. Kamakodata 073 849 1740 siva kuwe ke mphulaphuli wevukani community radio into yokuba ngaba wena ungena usithini na ngumkhono phambi koba sitsho sithe yethoba intsimbi kule yethoba sobe kanti thina siwazela ngomva amazomoya nanko emnxebeni camakho ekhaya. Ayikhona andazi ke andazi mphulaphula ungazama naphaa kwa-072 514 5381 ngoba ndithi ndikubamba phaa uphuncuke bakwenzeka ntoni. Khona nam ke andizuyazi kwela icala. Masibe ke sifunda abangene ngembalelwano lo mzuzu ndibona uba ngabe iminxeba yam ingathi izondinika ingxaki kweliya icala lingapha. Ndicela ubuza mna msasazi ndingumphulaphula Lady Fre, ingaba zazinesmiselo na iinkomo zelobola phaa kudala? Ukuba ewe, zaziba ngaphi iinkomo ezikhutshelwa intombi xa zizonke? Phulaphuli lowo eLady Fre, siphinde sigqithe sijonge omnye uthini kweli cala. Uthemba lakhe Sigcu yena kweli cala esingapha sithi camakho ntsundu ndiphulaphule ngomonde. Mna ndicela andinike inkqubo yokuba ngaba xa uyothatha intombi ube ubunomntwana kule ntombi kwaye umntwana lo uhlawule isisu, ngoku unyuke nengalo uyothatha umamakhe emveni kweminyaka ethile. Iye ithini ke ngoku inkqubo? Iba khona inkomo okumele uyikhuphe idibana kwezi oonozakuzaku baziyeleyo phaa kuloo ntombi okanye iba yodwa na? Ndicela undibuzele nje apho. Alright, njaqo ke mphulaphula evukani community radio, masijonge ke kwelinye icala bangaba bathini na. Masimbambe nanko. Molweni ekhaya kamako mphulaphula. Alright, masibe ke sibayeka apha emnxebeni lo mzuzu into zami ngathi azivumi. Masiphendule aba mkhulu. Umbuzo wokuqala nje ukuwuphendula. Besifuduka wona mntanomhle kwaXhosa singenankomo sizimisele. Ubuya ndikhumbula uba nditheni xa ndixela ilobola le ndathi kukwakhiwa ubuhlobo phakathi kwamakhaya amabini. Phinde ndathi ilobola lena ikwangumbulelo ovela kulo nyana obheka kulo mtshakazi. Loo nto yenza into yokubana bekungekho nkomo zimiselweyo, bekunganyanzelanga ube kanti ukhupha inkomo kuzube kanti uyalobola. Beziba khona nezinye izinto amakhaya avumelane ngazo. Kodwa ke ngoku loo nto leyo yayinto yelo thuba kwaze babona into yokubana abantu bayatyeba ngabanye abantu uze kumiselwe ezi nkomo zilishumi elinesibini. Babona uba hayi noko ikhona ukungavisisani phaa naphaa okanye mhlawumbi ukungenzi ngahlobo linye. Kodwa ke kuyo yonke loo nto leyo impendulo yakhe ilula ngahlobo lokubana hayi, endulo besifuduka singenankomo zimiselweyo into yokubana ziinkomo ezinga, iinkomo zokulotyolwa, ngenxa yento yokubana ezi nkomo bezingekathiywa amagama. Bengekho nto kuthiwe ngoku kuzawubakho inkomo ethile nenkomo ethile nenkomo ethile. Ngoba ngoku umzekelo ndikhe ndaqwalasela into yokubana kukhona ekuthiwa yinkomo yamanapukeni ekuthiwa ibizwa
ngomakazi bomntana. Zizinto ngokubona awuyazi ke ngokuleni into bayivuke phi kodwa inqando kubana ingumbulelo nabo kuyanyanzeleka into kubana ubabulele awunobavala ngaphandle. So loo nto ithetha intobana ngelinye ixesha sawufika sekusithiwa ukulobola oku ziinkomo ezingama20. Camakho masigqithe wesibini. Sidlulele kulo wesibini mntana omhle. Umbuzo uthi umbuzo wakhe xa uyolobola, okay, inenzeka abantwana negazi apha, uyolobola sowuhlawulile ngaphambili. Into ethetha into kubana njengoba besikhe sayiphanda into kubana inkomo kamama inqanda ukubana ibele lentombi eli alikephuki. Loo nto yenza into yokubana ngoku xa sewena udlule ngaphambili wahlawula, into ethetha ubana laa nkomo yinkomo ngoku engesekhoyo kwezaa nkomo zili-12 ayisabalwa phaa ngoyona kwezaa nkomo, ayikho ngoku yona ngoba ngoku yephukile. And ke ngoku kuyenzeka into yokubana abanye abantu xa beyohlawula bayikhuphe ngaxeshanye nenkomo, umzekelo yebisi egcile phi emntaneni, ifane ke noba sisipho eso ngoba intlawulo lena ziinkomo zimbini kodwa ke uyakwazi umuntu zenza ibe ziinkomo zibe-3. Ngakho ke wena mntana omhle xa sowubuya ke ngoku ububhatala ubuzohlawula kuqala umonakalo obuwenzile wokungena emzini womntu uzikhelela iipesika, wabanjwa ke ngokuhlawulile ke ngoku leso senzo eso. Xa ubuya ngoku sengesihle uthi heyi ndicela ke nindiphe ngoku kahle kahle wonke lo mthi lo ngendlela eyiyo eyona hlobo kuthiwa nalo ucelo zawuphiwa ngoku ke uzocela ngendlela yokuphiwa. Awukwazi ke ngona ngelinye indlela wena negazi uba uzibhaqe ngokusophinda ukhupha kwalaa nkomo inye inkomo kamama ngoba eli khaya lakho kuqala belizile apha lazovela. So loo nto ithetha uba niyaziwa kodwa ke ngoku into endifuna uyiphawula phaa emntaneni lo ubuzohlawula egameni lakhe, ubungahlawuli mntana okanye ubungathengi mntana ngokwenza kwakho intlawulo. Loo nto yenza into yokubana umntana wentombi aqhubekeke yena ukuba ngokwakulonina. Alright. Eyi lo uphulaphuli, eyi umcimbi wemfundo andiyazi ke kodwa kuya kuyiphendula. Mna Mkhaya ndifuna uqonda phayana mandulo ibijongwa imfundo yentombi xa kulotyolwa? Kakumweze nje kancinci. Hayi tu mntana omhle, hayi imfundo hayi ibingeyo ndiphathwayo imfundo bengathethwa nothethwa ngobukrelekrele bakhe. Into ebijongwa qha into yobana uzawunandisela umzi ngoba eyona njongo ekugqibeleni kokuba azokwandisa ikhaya apha asizalela abantwana. Loo nto ke mhlawumbi ibinokrotyiswa kancinci phaa uba awuzasizalela abantwana abakrelekrele kodwa kungakhange kutshiwo kuyo into yokubana heyi ukrelekrele. Right, 10 lemizuzu phambi koba sitsho kwekho neli xesha ingathi liske lakhawuleza le ncoko isanikisa umdla kakhulu. Mphulaphuli ndizobamba nje abokugqibela sibe kanti siyayiqukumbela nanko ngene ngoshicilelo le-voice note. Masimve kweli cala Camakho ekhaya. Molweni msasazi, uthetha nomama nonapha wacube. Hayi utata uyazicula khathile zonke izinto. Noko ndingumntu apha ongekaqapheli kodwa noko ndiyaziqaphela ezinye ezi. Mna ngokokuqaphela kwam ke ndiyathanda kubizwa ngabantu abakhulu xa sibe kusenzeka into njengomntana othanda ukwazi. Ngoku ke ndithi ngenye imini ke ngoku kufike iinkomo zikadadewethu. Ndicele ukuba makubekho amantombazanana, enye yazo avale phaa egeyithini ahlala akhongozele kulaa mandwendwe azawufika. Ootata basemanuneni bakhe balwa bathi bavalelelwe ntoni abatata phaa, yinto nenza kwabatata phaa. Ndiyabona ke shem nabo okanye babengaqondanga kabo. Hayi ndibuyichana msasazi noko kubekho oomanapukeni, amazinyo wezinja, umakhulu, oodapsi. Ziba khona nyhani ezo nto ziyabalwa phaa. Qha ke ezinye bendingazazi kodwa ndisese ndamamela apha kutata. Enkosi msasazi. Nkosi mama, iyabonakala le nto ubuyithetha rhoyo yokuba ngaba ngoku seyingumdlalo othile ngoba kuvela nezinye ngokuba ngaba kubakho namazinyo wezinja, kubekho namanapukeni njalo njalo. Iba nintsi yonke le nto. Oonozakuzaku xa besiya kuloo ntombi mele noko babe kanti bafumbathile into abayiphetheyo ngoba hleze kuloo mzi bawufika bafuna into ezininzi njengoko nomama sele esitsho kwelaa cala ngaba kubakho namazinyo wezinja. Bendingawazi ke mna. Hala, loo nto leyo wena msasazi yile nto bendikhe ndayiphatha ngehlobo lokubana kaloku enye into ufuna uyikhumbule phaa uyocofa idolo phaa kujonge into yokubana uzokwazi na umkhathalela lo mntu uzomcela.
ngaloo lo muntu ebelalekile apha kweli khaya, so awunokwehlulwa noko xa kusithiwa mhlawumbi nje imalana nje yento ethile, ngoba umuntu uzawufika athi ibisi lokuqala lomntana awalincancane le ntengo lalithengwa ndim, ngakho ke ndicela labhuti lebisi. Uyayibona uba ngoku iyanyanzeleka naye umoyile lo mntu lo. So zinto ezilungile kunjalo kukuveza nje into yokubana nizimisile kangakanani ngokho kobuhlobo. Ngaxeshanye ke ungeyolu hlobo lokubana kuthiwe uzawuba kanti uyabulawa wena mntu ungumyeni, ngoba ekugqibeleni umntakwabo umzekelo lo uzomthatha uzawubuyela njani kwesaya azothi heyi khandincede mana bari ndinengxaki ethilethile nethile, ubuqonda uba lo mntu lo wandikhuphisa iinkomo ezingaka, into ezingaka ndazikhupha phaya, yabo. So kukwakhiwa kobuhlobo ekugqibeleni ngokubana ibe yinto elula nakunoba ngubani nabe kanti iyenzeka. Alright, Mphulaphula ubudanyaza abuya ndingakuvaleli ngaphandle khona ukuze sizoyiqwela siyiqukumbele nale yanamhlanje inkqubo kwa-073 849 1740 nanko enkqonkqozo emnxebeni. Molweni ekhaya. Emzamba hayi. Molo tata. Akhona. Kuhle tata, amanyanga hamba nam, niphila njani ekhaya? Right mfondini. Yes ba uMajofa. Le ndoda iyayichuba kakuhle. Kodwa ke phaa Mzamba ebulawini kuxilifana nje ingqondo mfondini, ungabuye uziphethe ngenye ixesha ezi nkomo, ubuye nazo emvuzo, uye nazo ekhayeni uba uyakwazi usebenzisa ubukhopha. Funeka indoda elicikwa. Umlabalaba funeka udlale mntakamzamba. Uba ukwazi ke nemashumi amahlanu ngawashiya kwelo khaya kufelwa amazinyo ezinjalo ongazange uwabone. Bye bye mntakamzamba. Nkosi tata, nkosi kakhulu, ndiyabulela. Ifuna noko amadoda akwaziyo ukuthetha laa nto yobuzakwezakho wena rhoyi. Ayikufuneki ndoda nje ovuma yonke into. Lelo hlobo ayibeka ngalo tata, masibambe nalo. Molweni ekhaya. Waqhawuka watshona emboneni kwendiyayicala lingaphaya sele imihlanu. Kawuphawule kule comment katata rhoyi. Hayi, yabona wena mntana omhle, unyanisile umntu omdala linayithetha, ngoba ubukhe wandiva ndathi uba inkomo nganye iqhutywa ngeswazi layo, kodwa ikhona ezi nkomo kuphinde ufase uba iinkomo ezingenamagama, ezinto eziinkomo zekhazi ozibhaqa ngoku zona sokwazi uziqhuba ngeswazi limbaxa. Uyakwazi uthi ngonipha bathi lithi ikhaya, hayi madoda kuthi inkomo sicela ibe neswazi layo. Into eyenza into yokubana ngokuba niphethe iinkomo ezilishumi elinesibini kuyanyanzeleka uba niqulathe ikheyisi apha kuni yamaswazi nje kuphela. Xa bengakwazi, uyakwazi uba usuke inkomo katata le ingabi naswazi, ningabi naswazi, ezinye zezi nkomo iswazi luyobonakala kwinkomo kamama kuphela, kodwa nikhuphe iswazi lesibini elinibiza ngento yobana liswazi limbaxa beliqhuba ngazo zonke ezi nkomo. Loo nto yenza into yokubana ngoku nikhuphe iibhotile ezimbini kuphela enizibiza ngamaswazi. Masivele rhoyi, masivele ona nje sesimbambile. Molo Mphulaphula. Siyaphila tata, kunjani ekhaya? Yes msuthu, yes bye. Ngicela ubuza, ikhona endimamele ndiphawule apha utata uthi utshakazi uqalaziswe engabhinqiswa apha ekhayeni. Uqala thini? Enzelwe iduli. Yes. Engekabi ngomakoti ogcweleyo. Kanti nakwelwam umhlaba iduli lenziwa sengumfazi. Akuyandazeloo ndawo. Okay, uza kucacisela ke kweliya icala lingaphaya. Mine imizuzu phambi koba sitsho sithi yeyethoba intsimbi ngu-073 849 1740 073 849 1740. Ndifuna uqongqotha ke nakweli cala likaFacebook khona ukuze sibe kanti sizoyikukumbela kweliya icala lingaphaya. Phulaphula ungangena ke kwa-073 849 1740 073 849 1740 sive ke kwelakhe icala uba ngaba ungena usithini. Utata noba kakuvanga kakuhle phaa, kodwa ke kawuphinde uyicacise rhoyi kwelaa cala. Masibambe lona kodwa. Molo ekhaya. Hayi khona, mandikunike rhoyi. Siphendule utata lo uthi kuqala iduli phambi koba abe kanti ngumfazi ogqibeleleyo. Okay, masimbambe nanko. Molo ekhaya. Madoda, hayi masiyivale rhoyi, mandikunike.
Hayi ukuphendula utata pha lento ndiyibeke ngendlela elula ngohlobo lokubana ndithi uduli olu qale lonke Yeah. lukhapha umtshakazi ukuya emzini. So loo nto leyo yenza into yokubana ke mhlawumbi ngenxa yokubana ke ngenxa yamaxesha okanye mhlawumbi ngenxa kwenzeka kwezinto njengoba ephawula naye bakweyakhe indawo, loo nto ingenzeka into yoba mhlawumbi ibona luye lubuye mhlawumbi uduli lulandele nezaa nto, ngoba umzekelo ezaa nkomo eli ndibiza ngoba lilifa kamtshakazi alinikezwa kokwabo, iyakwazi uba mhlawumbi ngexesha balilandelise inoba mhlawumbi ke kuye uduli kakhulu lugxile mhlawumbi kwezo zinto ezo. Kodwa ke uduli iyanyanzeleka into yokubana xa lusiya emzini luye luqulathe yonke into, okanye belifuduka lunjalo kwenzeke mhlawumbi ngelinye ixesha uba hayi ke kwakho utshintsha kwezinto ezenzekayo. Kodwa ndiyaqala uyiva umzekelo ndayithethayo into yokubana liyakwazi olu duli ulandela nezi zinto zokuqala lo mzi lo. Mhlawumbi ke bona bayisebenzisa ngolo hlobo loba kuthiwe ngamabhaso. Amabhaso anapha emabhasweni niyakwazi uba nizophisa izinto nokwembesa, niyakwazi uba nizonikeza izinto. So mhlawumbi kubo ukwembeswa namabhaso baqulatha bayidibanise ngegama elinye bayibize ngento yokuba lola duli, kanti ke kuthi izinto ezahlukileyo ezo. Alright. Rhoyi, singathetha kusemkhulu wam into nje uba ngaba amaxesha la besingawajongi encwadini ngoba kusekunintsi wena, kodwa ke ndiyaqonda uba ngaba sikugqibelisi namhlanje sawumane sikurhweca wena khona ukuze sibe kanti siyancokola ngezinto into eziza kowethu. Masibulele okwanamhlanje ngexesha lakho, ingakumbi ngemfundiso ewabe kanti uyayizisa kuthi kolu suku lanamhlanje. Masitsho sithi mntana omhle, usuku benzolo mathonga amandi. Nkosi kakhulu. Hayi, ndibulela kakhulu nam bhuti omdala. Alright, Nkosi kakhulu, masimbambe